Bueno gente, buenas tardes. Ahora vamos a mostrar la burga de la piletita que tenemos trabajito por hacer. Vamos a hacer un trabajo proyectado. Es una pileta que ya estaba completamente armada, pero con todas las rajaduras que tiene, imposible volver a arreglarla. Entonces es un trabajo de hormigoneado nuevo sobre el mismo pozo. Después vamos a mostrar cómo va a quedar cuando esté proyectada. Así que bueno, después mostramos otro videito más para ver el avance.